przedstawicielkę innych środowisk racjonalistycznych, humanistycznych i feministycznych, które mają sporo do powiedzenia w tej sprawie. Zebraliśmy się dzisiaj po to, żeby protestować przeciwko dotacji ministra Zdrojewskiego, dotacji w wysokości 6 milionów na budowę świątyni Opatrzności Bożej. Proszę Państwa, nie będę wracała do tego, co już wszyscy moi przedmówcy bardzo dobrze sformułowali, ale powiem tylko, że te 6 milionów w tym roku, bo chodzi tylko o dotację w tym roku, to kropla w morzu pieniędzy, które wypływają z kieszeni podatnika, niezależnie od jego wyznania czy braku wyznania, wypływają z kieszeni podatnika i płyną do przepastnych kas kościoła, któremu nigdy dość, który nie ma nigdy dość pieniędzy, któremu nie dość ani taksy, ani dotacji, chcę jeszcze podatku kościelnego. Proszę Państwa, nie da się nigdy zaspokoić ambicji i chęci pieniędzy i władzy Kościoła. Ale to wszystko jest możliwe, ten przepływ pieniężny jest możliwy dlatego, że mamy do czynienia w Polsce z sojuszem tronu i ołtarza. Sojuszem tronu i ołtarza, który łączy interesy, dlatego że politycy, którzy są u władzy w Polsce, mają w ten sposób darmowe dla nich, ale nie dla podatnika ambony, a za legitymizację władzy płacą. Czym płacą? Przywilejami dla Kościoła, dotacjami dla Kościoła, ale również płacą prawami kobiet, prawami osób homoseksualnych, prawami ludzi niewierzących lub inowierców. Krótko mówiąc, płacą prawami człowieka. Ten sojusz tronu i ołtarza trzeba jak najszybciej obalić. To dzisiaj tutaj zebraliśmy się, jest nas na razie nie tak wiele, ale w Polsce zaczyna się coś dziać. I w związku z Twoim ruchem, który mobilizuje ludzi, w związku z działalnością wielu organizacji światopoglądowych i prawoczłowiekowych, które już nie godzą się na kontynuację tego stanu rzeczy. I nie mówimy tutaj tylko o dotacjach, czyli o podporządkowaniu państwa w postaci decyzji władz wykonawczych. Mówimy tutaj również o Sejmie, do którego pewnie następnym razem dobrze byłoby pójść i przed którym dobrze byłoby również sformułować nasze żądania, bo to w cieniu krzyża wiszącego w plenarnej sali posiedzeń sejmowych zapadają decyzje o stanowieniu prawa, które jest w interesie wyłącznie jednej opcji światopoglądowej i o stanowieniu prawa, które wasalizuje polskich obywateli. Proszę Państwa, oprócz władzy wykonawczej, która jest na usługach ołtarza, oprócz Sejmu, który nadal i ciągle jest na usługach ołtarza, mamy również taką sytuację, że trzeci filar władzy demokratycznej, czyli sądownictwo, również jest podporządkowane władzy ołtarza. Tej sytuacji nie można dalej tolerować. Nie mamy w polskiej konstytucji, wbrew temu, co tutaj słyszałam, choć bardzo bym chciała, nie mamy w polskiej konstytucji sformułowania o rozdziale państwa od Kościoła. Nie mamy, bo episkopat w 1997 roku sprzeciwiał się takiemu zapisowi. I zamiast tego mamy w konstytucji jedynie zasadę neutralności światopoglądowej i wzajemnej autonomii. Jednak bez tego, żeby przeciąć te związki między Kościołem i państwem polskim, nie będziemy w stanie realizować rzeczywiście demokratycznych praw obywateli w tym kraju. Dlatego wzywam wszystkich tu zebranych, ale także tych, którzy być może o nas usłyszą, być może zobaczą, żeby wspierali naszą walkę o świeckie państwo, w którym będą mogli żyć wszyscy obywatele,
ciesząc się pełnią praw demokratycznych. Tak dzisiaj nie jest. Bardzo dziękuję.